8 de la mañana con 3 minutos de este jueves 23 de enero y es tiempo de estar informados con el despertador en un día que, como todos podemos ver, el tráfico ya se normalizó, volvió al Gran Santo Domingo. Estamos viendo imágenes de la avenida John F. Kennedy en la entrada a la capital con bastante embotellamiento, así que si ustedes están por salir de sus casas, háganlo rápido porque las avenidas se están entaponando. Y en este día, de acuerdo con la ONAMED, ya una vaguada se ubica sobre el territorio dominicano, lo que generará algunas lluvias, no muy fuertes, lluvias débiles y dispersas en gran parte del Cibao y el sur del país, incluso hasta la zona de San Juan y Azo. Muy buenos días, tengan todos bienvenidos al Despertador. Los saludamos Ezequiel Avi López y Ana Mitila Lora. Ana, muy buenos días. Buenos días, Ezequiel, buenos días a todos y todas. Y bueno, seguimos montados en la ola creada por el nuevo presidente, el flamante presidente Trump en Estados Unidos. Hola o amenazas quizás, ¿no? Porque esto, y hay que recordar, fue sermoneado, como lo dijimos ayer en la mañana, sí, fue sermoneado por la única mujer obispa de la Iglesia Episcopal en Estados Unidos. ¡Qué sermón! Que le dijo que sus amenazas, sus políticas están creando mucho temor entre la población que vive dentro de Estados Unidos y, como lo dijimos ayer, ella le pidió misericordia para las minorías como los miembros de la comunidad LGTBI, así como los migrantes, y le recordó que aquellos que trabajan en restaurantes, que son jardineros, que todos aquellos migrantes indocumentados no son delincuentes, no son criminales, curiosamente, a diferencia de él, que un tribunal sí lo declaró un delincuente. Recordemos que fue condenado, bueno, lamentablemente fue condenado sin ninguna sanción, fue condenado por 34 cargos criminales de carácter federal. Eso es inédito en Estados Unidos. Así es, y el New York Times, se necesita una prensa analítica, señores, y alerta, no todo es redes sociales. El New York Times ha identificado quiénes serían deportados. Ha identificado a 230, basado en el último censo de Estados Unidos realizado en el año 2022. Entonces, ha identificado 230,000 dominicanos y dominicanas que serían pasibles de ser deportados. Sí, pero también esa lista de deportados, bueno, la encabezan países como Guatemala con unos 700,000, El Salvador, la India, países de ese estilo, México, por supuesto, y es muy interesante que dice esa contabilidad, esos análisis que han hecho, que solamente apenas el 4% de esa población de indocumentados ha cometido delitos, 4%. Y también ha calculado cuánto tiempo tienen, lo mínimo, o sea, lo mínimo que tiene esa población de personas sin papeles son 5 años. 5 años y lo que están es trabajando honestamente. Trabajando y pagando impuestos. Y pagando impuestos, exactamente. Del IRS. Pero además quisiera volver con el tema de la obispa episcopal, porque ella aprovechó su momento. Estamos hablando de que en la Catedral Nacional de Washington, en la última actividad oficial de la ceremonia de toma de posesión de Donald Trump en el día del martes. Recordemos, la ceremonia comenzó el lunes y la última actividad oficial fue en esta catedral, y ella aprovechó ese momento para hacerle estos reclamos, para hacerle frente, y en el día de ayer, pues todos vimos la cara de Donald Trump durante la primera dama, la de todos, estaban atónitos, la del vicepresidente, la esposa del vicepresidente. O sea, estaba... A su salida de la catedral, los periodistas le preguntaron a Donald Trump qué le había parecido y él manifestó su descontento. Y más tarde, en el día de ayer, escribió en su propia cuenta social, que se llama Truth, escribió su malestar y pidió que esta religiosa, que esta obispa se disculpara. Y ella inmediatamente dijo que no tenía nada por qué disculparse. Estamos hablando de dos poderes diferentes. Uno es el jefe de la Casa Blanca y otro es una obispa de una iglesia episcopal. Y qué bueno que esto suceda, que existan voces que puedan por lo menos aminorar, contener
y no estar jugando. Por ejemplo, volviendo otra vez al New York Times, el New York Times señalaba cómo la frontera sur de Estados Unidos ha ido mejorando luego de medidas tomadas por la administración Biden. Pero quien podría obtener beneficios políticos de esas mejorías sería Donald Trump, porque la gente lo que lee son los titulares, la gente se conforma con las redes sociales y mientras ustedes estén informados por redes sociales, tienen muchas posibilidades de estar errados, de irse a la superficie sin ahondar cuál es la verdad. Y sobre todo después de este giro que han dado las redes sociales. Las diferentes caras de la verdad desde la compra o de la mentira. De Twitter por parte de Elon Musk, ahora asesor de Donald Trump, una red social que en algún momento, cuando fue creada, sirvió para generar comunidades virtuales, incluso ayudó a movimientos revolucionarios. En el día de hoy se ha convertido en una red de ultraderecha llena, repleta de informaciones falsas, de noticias erróneas, y esto es un peligro para la democracia, es un peligro para la opinión pública. Y en el día de ayer, finalmente, el presidente Donald Trump ordenó el envío de otras 1.500 militares a la frontera con México justamente para contener la migración. Son señales simplemente de un gobierno bastante autoritario, como nos lo han estado diciendo diferentes especialistas. Ana, con esta información nos vamos al primer boletín informativo que nos tiene preparados nuestra compañera Ana Paula González. Ana Paula, buenos días. El gobierno dominicano propuso ante una reunión del Consejo de Seguridad de Naciones Unidas sobre la crisis de Haití que las bandas armadas, a las que calificó como grupos terroristas, sean excluidas de manera radical de cualquier negociación para instaurar un gobierno de transición y restablecer la paz. Mientras el presidente de Colombia visitó la ciudad haitiana de Jacmel para reunirse con las autoridades de la vecina nación a fin de reforzar las relaciones bilaterales y la cooperación con esa nación. Ante la amenaza del líder pandillero conocido como Yanepa de seguir ejecutando a quienes denuncien sus operaciones en la zona entre Guanuma y Yamasá, comerciantes no abrieron sus negocios el miércoles ante el temor. El PLD aseguró que más de 400.000 tarjetas de bono navideño que representan 600 millones de pesos nunca fueron entregadas a ninguna entidad, junta de vecinos, iglesias o grupos de la sociedad civil. El presidente Abinader juramentó el miércoles a los miembros del Consejo Consultivo para la Transformación Administrativa y Financiera de la Policía. Gracias a Ana Paula, y ella ya nos estaba informando sobre lo que ocurrió en el día de ayer en el Consejo de Seguridad de Naciones Unidas, la primera reunión del Consejo de Seguridad para abordar el tema de Haití en lo que va de este año. Y ahí estuvo, obviamente, la representación dominicana, el canciller Roberto Álvarez, quien hizo algunos llamados, pero uno muy curioso. Por ejemplo, él llama a detener el envío de armas a las pandillas de Haití, luego de reconocer. Recordemos que hace algún tiempo el Comité sobre Armas de Haití había denunciado, había revelado que descubrieron que estaban llegando armas desde República Dominicana, lo cual generó conmoción, indignación y malestar aquí en el país. Sí. Luego de ese hallazgo por parte de Naciones Unidas, pues finalmente sí, la Policía Nacional, fue primero Farideh Raful, la secretaria de Interior y Policía, la que reveló que en efecto habían descubierto que desde la Policía Nacional un grupo de oficiales estaba sustrayendo municiones y pertrechos militares, digamos, para traficarlos, y que muchos de esas municiones iban a dar justamente a Haití, a las pandillas. Bueno, pues ahora el canciller Roberto Álvarez, allá en el Consejo de Seguridad de Naciones Unidas, reconoció que en efecto este hallazgo había permitido detener el flujo, al menos por ahora, el flujo de armamento dominicano hacia Haití, y pide a todas las demás naciones que no envíen armamentos, no continúen armando a las pandillas haitianas. Y por el otro lado, también una demanda que hace el canciller, el gobierno dominicano ante Naciones Unidas, es que de ninguna manera se tomen a estas bandas, se tomen en cuenta
para una eventual negociación en busca de acuerdos para establecer un gobierno de transición. Sí, bueno, hay que estar de acuerdo con todo lo planteado por Roberto Álvarez, porque va en la vía por donde debe ser el camino correcto, según entendemos. Es una vergüenza que desde República Dominicana se haya estado traficando con armas para armar aún más a esas bandas haitianas, como sigue siendo también una paradoja y una vergüenza internacional. Debería ser que Estados Unidos, que como ustedes saben es uno de los mayores proveedores de armas en el mundo, no solamente en esta zona del globo terráqueo, pues cese, porque ¿por dónde salen las armas de esa industria militar y armamentista tan poderosa en Estados Unidos? Salen por los puertos de Miami, de los diferentes puertos que tienen. Mencionamos Miami porque es el más cercano a esta zona del Caribe. Apenas esta semana, entonces, si hay voluntad de parar la sangre, la tragedia de ese país que está controlado por banda, digo, por lo menos su capital en un 80%, bueno, Estados Unidos, controlen también su frontera, no solamente de los indocumentados, controlenla también de esas armas que salen. Claro, nada menos en los últimos días, las autoridades aduanales del país reportaron decomisos de estos tanques, de estas cajas que llegan desde Estados Unidos llenas de armas, y también se han llegado tanto por el aeropuerto como por los puertos, y vienen justamente de Estados Unidos. Si las detectan aquí, ¿cómo es posible que no se haya detectado la salida de esos cargamentos desde Jacksonville o desde los puertos del entorno de Nueva York? Todo esto es demasiado cuestionable para Estados Unidos. Sí, y tú recordarás, sufrimos de que nuestra memoria es muy corta, pero el caso judicial llamado caso Aduana Santiago, señores, en ese caso donde estaban involucrados hijos de connotados dirigentes del PLD, ahí venían armas. Armas mezclado en esos tanques, mezclado con alimentos, con bocinas. Sí, exactamente. Entonces, eso es un asunto que viene desde muy lejos. Claro, vamos a escuchar lo que dijo el canciller ayer en esta sesión del Consejo de Seguridad. Debemos repudiar el intento de lavar la imagen del crimen organizado e involucrarlo en el gobierno haitiano. Esto sería ofensivo para todas las víctimas causadas por estos criminales. La violencia de las bandas armadas, caracterizada por masacres, secuestros y violaciones sistemáticas de los derechos humanos, sigue siendo una amenaza existencial. La violencia de las bandas criminales ha escalado alarmantemente, con más de 5.600 muertes en 2024, además de miles de heridos y secuestrados. Estos grupos, equipados con armas de guerra, operan con impunidad total, imponen su ley y han paralizado la economía del país. Al igual que a la Oficina de las Naciones Unidas contra la Droga y el Delito, que ha establecido... Sí, pues otra parte del discurso de Roberto Álvarez era diciendo que cómo va a ser que se pretenda desde Haití incorporar a dirigentes de esas bandas terroristas y criminales al gobierno de transición. Esta solicitud del canciller Roberto Álvarez es absolutamente válida, porque entre todas las cosas, las propuestas que han surgido es, bueno, ¿qué van a hacer con todas estas bandas? Y de pronto dicen, bueno, no los podemos encarcelar a todos y quizás habría que buscar algún tipo de negociación. Bueno, pues el gobierno dominicano dice, no puede haber ningún tipo de negociación con estos grupos criminales. Y ayer, también curiosamente, esto surgió en último momento, nos encontramos con que el presidente colombiano Gustavo Petro visitó Haití, llegó directamente a la localidad de Jacmel, esta zona portuaria en el sur de la isla, ahí lo vemos. Suscribió algunos acuerdos de cooperación en materia de comercio, en materia financiera, con las autoridades de Haití, con Leslie Voltaire, quien encabeza
el Consejo Presidencial de Transición. Y antes de llegar a Haití, dio incluso un discurso ya en la noche, porque su visita fue por la tarde, fue de unas escasas horas. Él estuvo aquí, hizo una parada, una escala en el Aeropuerto Internacional de las Américas, donde lo estamos viendo. Ahí vemos a la vicepresidenta Raquel Peña que lo recibió. Hubo un momento, fue escaso, él viajó en un avión militar colombiano, hizo escala aquí en el AILA y de aquí partió hacia Jacmel. Vamos a escuchar lo que dijo allá en Haití. Que fue muy beneficiosa y será muy beneficiosa para el pueblo haitiano en términos de seguridad, educación, asistencia humanitaria, agricultura, turismo. Yo creo que hoy tenemos que pensar en una idea joven, jóvenes y mujeres y revolucionarios que no olvidamos que es la libertad. Pensar que más que las naciones, hoy tiene que surgir un nuevo cuerpo político, un nuevo sujeto político que haga las revoluciones que hoy se necesitan. Bueno, no deja de llamar la atención la visita de un jefe de Estado de un país tan grande como Colombia. Bueno, un acto de valentía. Petro arriesgarse a llegar por allá. Claro, pero no llegó al aeropuerto de San Luis de Puerto Príncipe, llegó a la pista de aterrizaje de Jacmel directamente. Claro, porque es sumamente peligroso llegar a Puerto Príncipe, porque ahí es que se concentran la mayor parte de las bandas. Esto llama la atención que esto coincida con que hace apenas 2 días 18 colombianos que participaron en el magnicidio, en el asesinato del presidente haitiano, Jovenel Moïse, estaban en los tribunales y fue el caso fue reenviado. Una se pregunta qué hay detrás de este viaje de Petro, porque la verdad que resulta extraño, pero de alguna manera nos imaginamos, ya esto es pura especulación, de que podrían haber aprovechado de esos layos, ¿verdad? Algún tipo de negociación. Ojalá que no sea así, porque fue un magnicidio. Para que, bueno, pero por lo menos para que envíen esos colombianos a purgar sus penas a Colombia. Ha sido un reclamo de sus familias, obviamente, las familias de estos mercenarios, que habían sido militares en Colombia y llegaron a Haití contratados para asesinar al presidente Jovenel Moïse. Y hay que recordar que el magnicidio fue justamente lo que desató esta crisis de violencia extraordinaria que están viviendo los vecinos. Pero también nosotros tenemos algunas de estas crisis, Ana, y tenemos una comunidad aquí muy cerca, todavía dentro del Gran Santo Domingo, en una comunidad al norte de Villamella, es el kilómetro 20 de la carretera Villamella-Yamasá. Y ahí una banda ha estado controlando negocios, extorsionando, y ahora incluso hay un audio que está circulando en redes sociales del presunto líder de esa banda, un señor apodado Yanepa, Andrés de los Santos, en el que está amenazando a toda la población de esa comunidad para matarlos. Ya llevan, según las autoridades, 5 homicidios, incluyendo un joven residente en España, un dominicano que estaba aquí de vacaciones, que a él parece ser que simplemente le tocó un tiroteo de esta banda y cayó abatido cerca de Yamasá, justamente. Ahí estamos viendo imágenes de algunas de las familias de las víctimas de estos 5 homicidios solo en lo que va del año. Y este señor, Andrés de los Santos Yanepa, es un muchacho de 18 años. Está prófugo. En el día de ayer, finalmente, después de los reportajes que hemos tenido aquí en Noticias SIN, la Policía Nacional hizo acto de presencia allá en esta comunidad del kilómetro 20 de la carretera Villamella-Yamasá y detuvieron, nos dijeron anoche, que habían detenido a uno de los presuntos miembros de esta pandilla. Pero la gente tiene miedo. Ayer no abrieron los negocios, estuvieron cerrados y en el día de hoy la escuela estará cerrada. La directora de la escuela de esa comunidad envió un comunicado a todos los padres de familia diciendo que no envíen a sus hijos, que habrá clases virtuales debido a la inestabilidad y la violencia que se está viviendo en esa comunidad. Bueno, esto dentro del Gran Santo Domingo. Sí, a las autoridades que tomen carta en el asunto, señores. Y no olviden, así es que empiezan las cosas, así empezaron las cosas en Haití. Y ya de hecho República Dominicana tiene sus pequeñas bandas
todos esos puntos de drogas que funcionan con impunidad, con protección policial y militar, ustedes los ven como chiquitos, como si fuera como algo barrial, que no tiene mayor trascendencia, pero sí tiene trascendencia, porque si no somos capaces de apagar esos pequeños fuegos, preparémonos para el incendio, para lo que pueda suceder en un futuro cercano. Claro, y nos vamos ahora hasta Madrid, Ana. En el día de ayer se inauguró la feria Fitur, esta feria que reúne a tour operadores, a hoteleros, a líneas aéreas de todo el mundo allá en Madrid para realizar todos sus paquetes, para hacer las ofertas, la planificación para el resto del año de sus ofertas turísticas, y ahí está República Dominicana representada con un pabellón que tiene incluso una experiencia inmersiva con pantallas de tercera dimensión. Y ahí está nuestra compañera Gabriela Andújar, que nos va a presentar todos los detalles del día de hoy. Y hasta las diseñadoras de moda tienen un espacio, que, tengo entendido que son 5 o 6 diseñadoras, Jenny Polanco, la tienda de Jenny Polanco, los diseñadores Carolina Sanz, Maile Vázquez y otras que se me escapa el nombre. Claro, porque en esa ocasión la idea fue abrir el abanico de ofertas de República Dominicana. Ya no solamente somos un destino de sol y playa, como nos han estado insistiendo las autoridades, se está promoviendo el turismo de aventura, el turismo cultural, el turismo de ciudades coloniales. Gabriela, muy buenos días desde aquí y buenas tardes para ti allá en Madrid. Desde aquí, desde Madrid, y también muy buenos días allá en República Dominicana, quienes sintonizan en este momento el despertador. Y bueno, señores, les cuento que la primera jornada de Fitur ha traído muy buenas noticias para el sector turístico en República Dominicana, donde ya se han firmado varios acuerdos que van a potenciar las zonas turísticas de distintos puntos del país. Aquí a mis espaldas, como ustedes pueden ver, están los espacios donde los tour operadores, las agencias de viajes, las líneas aéreas y representantes diversos del sector realizan sus firmas de acuerdos, sus reuniones y también proyectos a futuro. Entre los acuerdos que se firmaron ayer resalta la zona este con nuevos proyectos en Punta Cana. Por otro lado, anunciaron también la creación de un parque temático en Punta Bergantín, en Puerto Plata, acompañado de la apertura de un prestigioso hotel en esa misma área. Otro proyecto de gran relevancia se firmó en Samaná, donde 2 marcas de lujo unieron sus fuerzas para llevar a cabo un ambicioso proyecto en Playa Jackson, lo que sin duda posicionará a la región como un referente para el turismo de alto nivel. Y aquí, además de un espacio para los tour operadores, agencias de viajes y representantes de negocios del sector, se ha habilitado también una área para los emprendedores con piezas hechas con productos y materia prima completamente dominicana, como joyas con piedras como el larimar, que es la piedra nacional dominicana, y el ámbar, que es una piedra dominicana. Además, tenemos exposición de carteras, tabaco, monederos, alpargatas y artesanía en general. Y bueno, señores, como ustedes se pueden dar cuenta, en este pabellón hay mucho movimiento porque es el pabellón de las Américas. Y cuando usted llega a esta zona de República Dominicana, no solo puede conocer las bondades que ofrece el país, sino también que hay un área de degustación donde usted puede probar el café dominicano, también un sancocho bien calientico con este frío que hace aquí, y cómo no, tenemos cativías y también morir soñando para las personas que se quieren refrescar durante su paso por aquí por Fitur 2025. Por el momento es todo lo que tengo. Desde Madrid yo retorno con ustedes al set de noticias. Gracias, Gabriela. Espero que puedas aprovechar el sancocho, porque sí, si hay sancocho en España. Recordemos que el sancocho, aunque nos duela, no es dominicano. Nosotros hay un sancocho criollizado, dominicanizado, pero el sancocho llegó de las Islas Canarias hace ya muchos años. Y de las Islas Canarias había llegado los bereberes de África, así que hay tradición del sancocho por allá. Y como veíamos, Ana, ahí está el larimar presente en Fitur, importante, la larimar, la piedra semipreciosa, única, no existe en ninguna otra parte del mundo más que en las vetas de Barahona, y eso hay que promocionar, una piedra tan bonita, tan llamativa, y que por supuesto luce también en las joyas. Así como, bueno, el talento de las personas orfebres que tallan todas esas piedras y crean joyas, diseñan joyas, y también las diseñadoras de ropa, en lo que las dominicanas somos fantásticas. Bueno,
y dominicanos, porque también tenemos, claro, bueno, tenemos dominicanos las en joyas el mundo las de hacen las en general hombres, aunque también yo estuve en alguna ocasión en algún reportaje sobre todo el Larimar, estuve allá en los talleres que tienen en Barahona, hay muchas mujeres tomando clases para convertirse en orfebres. Y aquí en la capital, por ejemplo, en la zona colonial, la familia Caridad tiene ya tradición en eso del diseño de joyas. Aquí en Piantini está Mónica Varela. Claro, bueno, y hablando del muchos talento y del trabajo dominicano, nos vamos a Puerto Rico, porque allá, todos sabemos, la comunidad dominicana en Puerto Rico, yo a veces bromeo, la gente se ríe mucho de mí cuando digo esto, Puerto Rico es la provincia oriental de República Dominicana, allá está todas estas órdenes que ha estado emitiendo, estos decretos que ha estado emitiendo Donald Trump sobre temas migratorios y las inminentes redadas que ya comenzaron en el territorio continental, pues obviamente representan un tema de incertidumbre para la comunidad dominicana, que le pide a la gobernadora que de alguna manera convierta a la isla en una especie de territorio santuario para los migrantes trabajadores. Vamos a escuchar lo que nos dijeron gracias a nuestra Alianza Informativa Latinoamericana, que pudimos obtener estas entrevistas. Lo que hay es un pánico colectivo en la comunidad, porque no esperábamos que él viniera con ese discurso tan agresivo, tan discriminatorio y tan racista hacia los inmigrantes. Los que tienen residencia de 2 años, que tienen que volver por la permanente, están en peligro. Los que han cometido algún delito o han sido acusados de algún delito también corren peligro. No hay una población inmigrante dominicana en las cárceles de Puerto Rico. Una persona, pongamos puertorriqueña, casada con una persona dominicana que entró de manera irregular, que no tiene estatus migratorio, pues el proceso de legalizarla va a ser mucho más cuesta arriba, va a ser mucho más difícil. Bueno, fue interesante el discurso, lo que comentó al respecto la gobernadora, la nueva gobernadora de Puerto Rico, que hay que recordar que Abinader asistió a su juramentación. Ella fue muy cauta, pero expresó como garantía de respeto a la condición humana de esa importantísima mano de obra dominicana. Hay que recordar que Puerto Rico ha perdido un 10% de su población en los últimos años, tienen escasez de mano de obra y los dominicanos y dominicanas son indispensables, indispensables. Lo que ojalá haya programas para que estas personas tengan, se puedan legalizar. Lamentablemente las políticas migratorias de Puerto Rico pero que Puerto Rico tenga la mano de obra que necesita, lo que sea necesario. El que no es necesario, bueno, pues tendrá que irse. Bueno, Ana, y como estábamos diciendo hace un momento sobre el tema de las redes sociales, este giro que han tomado luego de que, por ejemplo, en el caso de Twitter, fue adquirida por Elon Musk, que le cambió el nombre a X, Facebook, que también ha hablado de cómo eliminará su verificación de datos, pero también la política, los discursos se han deteriorado mucho en Estados Unidos. Y de ese tema nos va a hablar ahora don Bernardo Vega. Bernardo, muy buenos días. Bueno, nos habían dicho ahí. Ahí está.